Ҫӗршыври наци проекчӗсене вӑхӑтра та туллин хута ярасси кашни регион яваплӑхӗ. Чӑваш Енре те палӑртнине пурнӑҫа кӗртме ӗҫ ушкӑнӗсем йӗркеленӗ. Вӗсен умӗнчи тӗллевсене паян республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи стратегиллӗ аталану канашӗн ларӑвӗнче тепӗр хут пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен 11 наци проектне хутшӑнать. Вӗсене пурнӑҫлама республика шайӗнче 52 программа йышӑннӑ. Кашниех халӑх пурнӑҫӗнчи пӗр-пӗр тытӑма лайӑхлатма тивӗҫ. Ҫак тӗллевпе тӑвакан ӗҫсем валли ҫитес ултӑ ҫулта тӗрлӗ шайри хыснара 74 миллиард тенкӗ палӑртса хунӑ. Кӑҫал калӑпӑр 10 миллиард тенкӗ ытла. Чӑваш Ен правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ, финанс министрӗ Светлана Енилина наци проекчӗсене ҫитес ҫулта пурнӑҫлама уйӑракан укҫа-тенке ҫӗршыв хыснинче халех палӑртассине каларӗ. Эппин, регионсен пӗр тӑхтаса тӑмасӑр 2020 ҫулхи ӗҫсен планне хатӗрлесе ҫитермелле. Паянхи канашлура цифра экономикине аталантарас, ҫынсене патшалӑх пулӑшӑвӗпе электронлӑ майпа ытларах тивӗҫтерес, ял хуҫалӑх продукцине чикӗ леш енне сутас ыйтусене уйрӑммӑн пӑхса тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех халӑх сывлӑхне ҫирӗплетессипе, ҫут ҫанталӑка упрассипе ҫыхӑннӑ проектсене пысӑк тимлӗх уйӑрчӗҫ.